Қарағандылық тәртіп сақшылары Қарғаралы қаласының оқушыларына ерлік сабағын өткізді. Қаладағы нөмірі 44-ші орта мектепте қызмет барысында. Көзсіз ерлік танытқан ішкі істер саласының бірнеше өкілі оқушыларға ерлік пен батырлықтың қыр-сырын үйретті. Сабақтан бөлек жасөспірімдер облыстық ішкі істер департаменті жанындағы вокалдық және би ұжымы дайындаған концертті тамашалады. Оқушылардың айтуынша, ерлік сабағы оларға ұлттық рух, патриоттық өнеге береді. Бұндай сабақтар бізді ерлікке, батылдыққа және де өз еліміздің патриоты болып дайындайтынына сөзсіз. Осы полиция саласында қызмет ету қайсарлықты, оқытылықты және де адалдықты талап ететінін білеміз.